Dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie w Svarta Pakhuset. W ramach Festiwalu Kultury Polskiej w Reykjanesbær w tej galerii odbywają się wystawy, właściwie wystawa wielu artystów pochodzenia polskiego. W związku z sytuacją, w jakiej się znaleźliśmy, wystawa będzie online, a każdy z artystów zostanie przez nas zaprezentowany podczas wideo wywiadów. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taki odbiór sztuki i zapraszam do oglądania.